Yes, Safo. Yes, ma'am. Yes, uthi ufunani empilweni, ngicela ungakangitsheli ukuthi ufunani la elifini. Moto, yindlu, imali. Khetha noma ke estradini. Ngicabanga ukuthi ngi-right la. Alright. Hayi, ngi-right kakhulu. Okay. Cela ungilandzelele babe konke lokhu kwakho. Yes. Yeah. Hawu nebakithi. Ngiyasha Jesu. Nyalo ngicalela phansi emakethe ngathi nothi ngidoqopha. Utoqupha ngani nyalo Nkosi yami elashongo? Jesu wami. Nkosi yami sisikebhana nje uNkulunkulu akehlulwa lutho nako nje mfana ke Niyakwati nalokhu futhi. Ngicela futhi. Hey, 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 hey. Akubonga. Thatha lo dadewenu niyohlala lengekhathi endlini. Ubaba usemncane. Ye mfana, ye mfana, nganibulala. Salani ngale khale, nganibulala. Salani ngale khale. Nithi ngingaba nimngani? Nganibulala. Sithilo sithilo muthi. Mina as a single parent nifundisa etikolweni letidulile, the best schools in the country, but you don't see all that. You don't appreciate even the effort lengiyizamako ukuthi nine nibe nelikusasa lelikahle. Nidlalelani, bantfu baba? Siya-appreciate. Yindlela leyo nibonga ngayo kuthi njalo nanibuye esikolweni nibuye nibuke ku-TV, anibhale ama-assignments, nifeyile ama-test. Imali yami lengaka lengiyispendako lengiwa ngivuka solo ngizamela abantu bami lengibathandzako. Kazi. Show out. Ewe boss. Umfanele, right? Queen yakhe. Exactly. Queen yakhe. Exactly. Nani? Bantu Tell me you know. Oh, meaning. I'm not saying anything. Money money ladies. Uthi bathi mama uthe wena khamba la ngawo. Actually my wait. Asositshela isitori sakho. Mina. Sure. Mina, I'm a queen. Ushonwe kabi. Hayi, umfana kayoma kowabi impela manje, asidlali nengane. Kwasta. Uyazi mama kulaleki manema lakulaleki, uyazi mama ngibambeke manema la ngibambeki amabili amathathu mudle imali yakhe wena kuhambeki amabili amathathu mudle imali yakhe wena kuhambeki. 87 isidinga isondo kusenokuduma ikharakara kusho isitubhu emakasani inkabi isigova isipharapara amaphepha angenisa iphethe yonke into abantu abusho inkodoba silele ingudu silokhu esidlala inkalakatha amabili abantu ayinkaba izondi. Eh nibakhule ekhaya. Mukela, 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 mukela. Ngena ma, ngena ma, ngena ma, khumule icathulo. Khumule icathulo. Eh nibakhule ekhaya. Eh manje. Namhla sivakashele. Hey kunjalo makhosi. Eh. Hey. Oh bogogo mkhulu. Hey, umaka wasihlasela ngani namuhla? Ngathi usihlasele ngalokuhle. Hawu. Kude nje ngivusela makhosi. Awunento elicethe mfana bese niyasiphumela. Safuna ukusebenza ma. Nento niphume. Sengidle. Hey Mark. Makhosi. Hey, nakubona mani ngathi nijabulile kahle kahle. Hey impilo nje makhosi. Uhlala phela khashana Mark. Uhlala la. Ngisondzele nje kumakhosi. Eh ngiyamsaba kumakhosi. Hey Mark. Nawu mani anijabulisi namuhla. Ufuna ukuthi madloti akunjani kani? Hey madloti makhosi. Mark. Makhosi. Ha, madloti. Sibonga impilo makhosi. Konke kuhambe kahle. Kuhambe kahle makhosi. Kuyasebenza. Makhosi. Khuleka nesilwane banathi yonke le ndzawo vele. Kambe makhosi. Nawe uyanyati vele. Cha ngiyajabula makhosi ngawe. Eh. Ngajabula futhi nami ukuthi nibe nemovie logijima labalendo njengawe nje kuphela. Makhosi. Tawendika makhosi. Hawu, nijabulile madloti vele. Ayi nakuthandeli. Nakuthandeli madloti. Usho nje la makhosi. Nakuthandeli madloti, nani naningene la. Ngiyakutshela. Madloti, nakuthandeli vele. Funa unigijimela baleni. Uthi to clean la. Yebo makhosi. Hawu tawenda njalo makhosi. Konke lokudingako nje makhosi unesabi kusho. Akuhle, kuhle kubona kujabule kanje nami nijabulile madloti kujabulile bogogo nabomkhulu bajabulile sonke sijabulile. Jabula nakujabula wena makhosi. Isiyo. Oh, ikuse, hey, sengifuna ngomlosi la ngaphandle kalobhizi ngalomshini la. Yewena. Izingane mfana. Projects lengibhizi ngawo. Zinga project. Isho mfana sengifuna ukubida la ngaphandle kusa. Awathi nje sengine stress wana kusa. Phela kusese solo ngingavela la kuwe man mfana. Ish. Kubuhlungu kusa. Kwento enjani? Nathi nje sibuhlungu silahlekele usisi. Into eyona lenzawa leyo. Phela phiwo ngihamba ngibuye nesikolweni nje sibuya nje kuyodadisha. Into nje safuna ukutona ukuthi ucabane nabani lamalanga because ngathi ngibuya kuyodadisha naye. Khobe ufika emajidele ngingawadi nami ukuthi ecamuka. Nabafika bathi Mina solo ubinzenza lengathi nesifuna seswami uyamati wena ukuthi wathathwa bobani. No, hayi ukuthi ngiyamati. Sokuthi nami ngathi phone ngicela ukuthi ngiphila wacabeni ma othakho uyamati nawe ukuthi siswakho vele unama. Ungathi ngiyamati seswami ukuthi unabani wena solo emaphoyisa akho. Okay, yathi kuthini mnini? Kuda sami sotawuchazela emaphoyisa wena ngako konke lokwenele. No, mina ngiyatshela ukuthi phela la sisto ngito ukutshela nje ukuthi siswakho wami sasa embi kwami. Yabo. Ngibe kude nami indlela engayo into ukuthi maybe ngicabene wathiwa ungangilova ngawo ukuthi kusesisa kucabene nabani nginganisida mina ukuthi ngibabonile labantu yabo. Cha ke mina yethu ngoba mina ngisilo liphoyisa shothi wena sotawuya le emaphoyiseni uchazele bona. Mina angifuni kuvancazelo anginasibhamu. Ngisafunza mina ngesawa ke emaphoyiseni ngingawo ungakayi phela ngitshela. Hayi ke mina yethu sitawashayela ke phela. Wena wakhuluma nawe wena. Hayi phela tota tokulanza utawuchaza lembili wena. Angathi lutho mina nonitshela. Okay, ubinzeleni wena indzaba lengaka? Bengithi ndawo ukuthi manje solo ngibhizi nami. Oh, okay. Hayi. But anyways so mina ngilokutshela lokho nje ukuthi ngisemaphoyiseni. Bengilokubizela lokho nje ukuthi siswakho kwamthatha embi kwami. No, sitawushaya le emaphoyiseni cansi sitawuta sitokulanza utasichazela kabantu ngalendzaba. But nje seninayo bekungilowo benginokusho but yona sokufuna ukungibikisa emaphoyiseni ngisafunza lokuthi ngingaveli phela kusho. Angene okay mina ngibuhlungu mina ngilahlekelwe wena ngitshela ukuthi usafunza shothi wena imfundo kumcwa naka tawuchaza bhuti. Sho kude lengakukhuluma nawe nje nyana. Awala! Sabantsweni. La. Ubu zifuna amabhizi. Ngibukise. Yini ngifuna? Haha, baba wami. Sengithanda delivery. Okay, nguye lo. Once seblumas la dliwa lama conflict kanye. I know this funny nje. Fresh, fresh man. Check out coach. Check out coach. Isifanele ngathi. Hayi bakhala seka. Delivery. I agree. Kusho singalungile sibathinze stop bathini. Wathi ngithatha iselfie nyana kancane. Thatha pause. Smile. Wena smile. Wena smile wena. Hayi. Hayi, boss khuleka. Smile majita. Khuleka. Baya ku pastor. Khona shona. Nale nombolo tabo. Shaya le yabo. Shaya le yabo. Nje wena wena. Yila. No. Sikwedeke ngapha ekhaya. Into bona lokungangisinzi mina. No. Hola. Wena. Bomsindo wena. Usiya lo. Ukhuluma kakhulu ngifuna kunono. Lalela ke mna F. Lalela. Wena. Angizofuna sisi wakho. Lalela. Sisi wakho ukhona setandleni letimhlophe. Yam. Uthini? Baba dala kuseyathi sifuna imali lenganga. Wona lo ngasinika 5. Ngosami use-South Africa. Yona singenelana kuni kusima kwakho khona noma kekho wena. Ekuse Mina nginganenzela noma ngayini eniyifunako Ngosami abuye wakithi. Lalela now serious utasiniketa lesifunako sikunika 2 days. 2 days. 2. 2. Otherwise sizakukhwitha. Ngifuna aqhamelana akakelana ento konke la. Konke la. Yonke indlu la. Osidlolo. Lalela, ujwayele in toilet. Ngidambekela ipola. Ngangena epoweni. Bamba le phone. Washo mphathi omkhulu. Beke likhali. Sipani sambe grand manje. Grand. Abantu abasemshini la sikamcheck-a kuma sitawushaya mfana yakhe. Okay. Alright. Asengamgazi mphathi ngantela yabo. Ngeke akhulume. Akhulule. Mascrapis. Akhulule khulule mphathi khulule. Sekadlela kuwomi la. Kadlela Sikabohle simshaya simcheck. Yabona wena. Uyangcina. Lalela sisi. Eh. Asesikhona idili. Sikhona idili la. Siyasitana. Ay, kahlanya ngani. Ukhaya lide la. Nofuna yositana ngalo la, yositana ngalo la. Cheke kube manje yonke into ngalo la. Evayini. If ever wena utangivumela ukuthi sisentele la ufuna sikwende nyalo la. Utawuhamba la. Nangabe awufuni, hawu. Ubufresh njani? Wadla shu. Exabana. Asengifole manje. Ngiyazwakala. Ngiyazwakala. Mani webhuti. Khuluma, khuluma lokho khuluma efonini kusese. Manje ngishayelani manje? Mani ngishayelani yalo? Ngishayelani yalo? Ngishayela yini mani ngenteni nyalo? Ngenteni mina? Ngishayela yini? Ngenteni nyalo mani ngenteni? Khuluma manga. Ngenteni manje? Ngenteni? Kwenza Ngakubona vele. Awungani. Wow, kuhamba njani emakethe? Yathi umnakafula nawe tane manje. Makethe yiphi ke? Hawu le makethe la ngakhanza khona uthatha amaveggie lasenjeyani. Awungani. Lapho-ke ngangihlipile ngishiye mina angisebentani mos. Mngani leni ngoba Njengoba ungibona nje nyalo ngibuya kogabhadiya. Nakuvele ngiyakubona nje usihambela ngcona uye Jesu. Mngani. Ngathi ngalo Jesu okhukhanya kimi wena. Mngani, Awe mngani. le ndlela losoyithatha. Sawucabane futhi. Amngani mina Okay, ngifuna bosokhuluma ukuthi isicabane. makethe yami njani busenani ke? Bengikuphathele mina ama-chips ngithi ngilokuvetile ama-chips. Ebekutheni manje sakho ngicela uhambe waneta wanidonate sonve naye like mina sangayekela makethe yethu. Hawu. Yes, ngisho njalo. Mina ngomva wogabhadiya mina ngibona. Eh. Yes unodla imali mngani. Wena hamba ugcwala lamarogo akho hamba ugcwala sonveni unikele nawo wena ngama-pledge upledge ngawo. Mina like kimi angibali. Kethe mngani ngikunikete i-word of advice. Ncasi mngani i-word of advice angidzingi bye bye. Mngani! Bye. Mthana baba. Hayi sister, sihamba nje. Hayi, friend mthana baba. Ngifuna ukuthusa uthini Hayi, ngoma hlabela. mthana baba, ngama kade. Manje wena mthana baba, waba ngi-all black nje, uzilele bani? Oh, sisobe cavuza mina nje. Tana dam the black and the berry, the sweet and the shushu. Oh. Ngibona nje. Khala mate, don't I'm black. Black. Awu shushu. Yeshushu. Itawuphuma ebaleni. Ikhishwa yini? Ikhishwa yini? Ngivile ukuthi lo mntwana lapha akathola ukidnapping. Kanjani? Ukidnaphe bamfe bebafake all black njengawe. All black. Noma ungadibuka mntwana baba, itaphuma emcubeni nendlu. Ngiyakutshela. Ngiyakutshela nje, kude lokunengi bafo. Man. Awutenato sisi. Lo mfana muphi loyo? Nanje lo mhlelo sibukubukwana. Bathi ukidnaphiwe lapha. Abuye esikolweni umthanda. Lo mfana ngiyamfuna lo sisi. Ngeke sike nje la. Ngicabanga mina nomfana lo muhle kanje. Bese ngiyamkidnap. Ngamkidnap Kuthiwa kidnap noma kidnap khona lapho nje, mara nje mina yangathi mina ngeke. Ngethana mthana baba. Mina babe wangishiya mina nemqulu. Yebo, ngayekela indilinga, ngicela thatha umculo. Uyathi boss nawe sithi. Awenze ushaye lapho ngifile ndlala, ngibeka kophanda nami lapha. Ngibeka kophanda but kuphandekile. Imali tangena. Tawungena kabi eba ngicing cing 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 cing. Shothi nemshibo utawuphuma nje mthana Ah, baba. khuleka khuleka sisi baba. Safa kabishi. Lapha but nje khuleka sisi baba. Walapho ngiphakele. Okay ke mnakethu, ngiyakuphakela. Hey, Dlozi elikhulu. Yebo gogo, nabo mkhulu. Hey, Dlozi lami elikhulu. Hey, kunjani mfana? Makhosi. Hani mfana, msenga singakaqali ukukhuluma. Makhosi. Hey, le business niyayifuna kuhambe kahle man. Hey. Kunalo futhi nanifiki labafatini. Nakhona kuhambi kahle. Makhosi. Makhosi amakhulu. Bogogo nabomkhulu futhi banitshela ukuthi anikutshela ukuthi leli business lakho livalekile. Hey. Alifuni kuhambi kahle, awuyekileke ubhekileke ubheke phasi. Manje thina bogogo nabomkhulu bobuchabawu sitakusithi. Ngajabula kakhulu makhosi. Ngifuna ukunyentele kanje ke mfana wami. Ngifuna uthathele le mfule. Naniqala ukuhamba kuyenti le mfu yakho yokudayisa. Unigezele ngakho, unifakele emanti lashisako, nibhicele nemanti emfula. Unifakele emanti ugeze ngakho lokho. Lokho ngifuna ukuthi sikubuyisele lokho sengahamba lesikhwama sakho lesi. Eh makhosi. Hey bogogo nabomkhulu. Angifuni, ngifuna unichazele kahle ukuthi bogogo nabomkhulu vele bakhuluma ikona yini. Hey! Ya, nemambala makhosi. Makhosi lamakhulu nemambala. Bogatsheni. Ubuya benyana. Buya ngathi bathume wena. Buya ngathi bangicondzise endzaweni kahle. Hey! Nemambala, hey, makhosi. Amakhathato sabuyele emhlanzini. Nemambala kuyabheka. Ya. Wesifazane nje lokuhambisana nesiketi angikuboni. Hey! Kona emalangeni lokuhambisana nemaphepha umnotfo ukhona. Hey! Kodwa ngathi ukuthi kwentakalani. Angathi noma kudzingeka ukuthi vele mina mase ngishonile sengiphambane nemhlaba. Hey! Ntikhanze sengifakwa sinyane enduni na. Hey! Kulukhulu. Bathi bogogo nomkhulu ukutshela ukuthi unisebenzisele lokho for leli business lakho. Makho. Unigezele. Yes bethe. Bakunikeza lokhu futhi lokubafati lokhu lokunye nokunika ukuthi ugeze ngakho futhi nako. Ngifuna ukuthi nangu-sebenzise lokho. Bonke laba kuvalele le business yakho. Baphelele bale bafi futhi. Makhosi. Unilethele lo muthi lona lo lokuyenta ukuthi bathande bafati lo. Ngithathele ngale. Hey! Bogogo nabomkhulu. Usho ukuthi makhosi kuphuma nje kwami ngithi yonke imvi itawenteka ngale ndlela lengifuna ngayo. Hey, basho njalo bogogo nabomkhulu, bathi vele konke utawuhambi kabi. Wena nangiyentela konke nokutshela kona ukuthi nigezele ngaloko kule business. Bonke labo kuvalele le business yakho. Nifuna babone uJehova. Ya makhosi. Hey, bheka phansi. Ngibone tinkomo tami. Mfo. Hey. Ngibone inkomo tami mfo. Imali. Ingakhi letinkomo? Imali. Hey, utawubeka imali. Hey. Amakhosi. Amakhulu. Hey. Kuthi amakhosi amakhulu. Hey, beka phansi, wanginike esandleni. Beka phansi. Hey. Naku makhosi amakhulu. Yeah. Akumele ukuthi nginike esandleni man. Hey. Kuphelele makhosi amakhulu. Yeah. Ngathemba ukuthi sitawubambisana. Yeah, ngicela ukuthi unyendele ngikuthume kona. Unyendele konke lo ngithume kona, ngifuna ukuthi na unyendele lokho. Bese yanibuta nitshela ukuthi kwentekani konke. Yini kentekile futhi. Kulabafati ngiyakutshela, awugcwala endlini bafati bakho. Uba sinibukuleli bukuleli khazi igcwele bafati kusofa. Hey. Hayi senaniphumeza bethe. Anikhokhele bhuti, umbeke phandle man. Nifake lo munye. Siyabonga makhosi. Hey. Kodwa kubonga. Hey, akubongo la man. Hey. Hey, nibonga kanjani kani? Hey. Hayi be. Hey. Hey. Hey bogogo nabomkhulu. Hey. Hayi, nikhulumile bogogo nabomkhulu kimi. Hey. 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 Kapa njani? Vula mlomo. Vula mlomo. Vula mlomo. Ngicela ukhulume nami. Ngicela ngithweni. Fast stress. Kana ngani? Exactly mjitale ngimfuna ko man bathi ngishapha bathi uchila ngala. Shaphangu. Ya shapha. Wena kukuva kwanyaka. Kukuva. Inyanga. Inyanga ujume uva inyanga. Strong kabi. Hayi nana ngicabanga ukuthi inyanga le ngifuna. Awucabangi? Hayi nana ngicabanga. Shapha usho ukuthi ngifuna Shapha shapha. ngikutshela. Shaphangu lelikhulu msukhulu. Elikhulu. Yeah. Wonke umuntu la ndzaweni uyale kuye. Nangemba. Usho Nakanjani? kude linye igama labambita ngalo. Ey, sithatha sikhuluma inqumbe elitho la mfo wami kuse ivala mlomo makini. Hayi ngize ngikunike ivala mlomo ngangitshela ukuthi uhlela lapha. Okay. Uhlala ngala phahleni. Phahleni. Yeah. Hayi ngike ngicavi kahle lenzawo. Utahamba kude phela sala kimi kude. Ngithi ngihlala ephahleni. Hayi what if epeni if lomnye afuna ivula mlomo imali lena. Akho ngifaki mina minzima ngidlalile. Bala mlomo malume. Okay, I know. No stress bafo khuleka. Bala mlomo. I hope utapinze kucheckane ufana before uthathele imali le. Wow. Dlala kabi. Dlala ngomlilo. Washa. Hayi tawucheckana ke mina. Conza umsila malume. Into emataki nje kuseni ngibuke nje. Ake nibasha nje lapha. Lalela. Nyalo la. Ngavula umlomo. Uma nguvula umlomo siyaphendulana. Awumemede, awuscream. Uyavuma mos? Asicabani because utovale indlu eshisayo. You understand? Lalela ke. Yabona mina. Ngifuna wena act like isiganene thina nawe. Uyeva? Vuma phela. Act like khona lesikwendaba thina nawe. Uyeva? Mina ngachacha la wena. Ubaleke. On one condition. Uma sidibana la ndzaweni awukhulumi ukuthi wena bokuphi. Mababuza nje ukuthi ukuphi, ukuthi bokuphi, ukuthi bovashele bangani bakho. Uyeva yini? Angifuni ngene enkingeni. Angifuni nje ngene enkingeni. Mina mfana enhle kumele ngimnakekele mina. Uyeva? So ngalokuthi ngiyakwathi lobuhlungu lokibo nabatali bakho nabobhuti bakho. So mina nale feeling yokuthi wena nyalo kumele uhambe. Uyeva? And uma uphuma la, phuma uyahamba, awubuke emuva. Awungathi igama lami. Angifuni ukutshela. Wena ubani igama lakho? Wabani? Ekhuluma phela, khuluma siceze la. Simbuka ubani? Lalela mfana show. Ngiyachacha la. Yahamba. Uzipha umlomo wakho. Uyeva? Awukhulumi ukuthi bokuphi noma ukuthi bokuphi bobovashele bangani bakho. Understand? Ngifuna isinyenyisayo. Angitest. Angihlobo lothi. Phuma la uyahamba. Ubuke emuva. Ngiyazibona intombi zala kodwa ndifuna wena wesisi yebo ngithanda wena wentombi thando lwakho lungishaya 10,000 awuthando lwakho lungishaya ama-1000. Kulo muhlaba lesiphila kuwo. Namuhla siyajabula, sasa siyakhala. Namuhla siyajabula, sasa siyakhala. Kulona umhlaba, umhlaba, umhlaba. Kulona umhlaba, umhlaba, umhlaba.